Tassa bhagavato ขอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavā เป็นผู้มีความชำ และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล Ehipassiko เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Veditabbo viññūhi เป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงเกล้า Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว Bhagavato sāvakasaṅgho สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ เป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā คู่แห่งบุรุษสี่คู่ Esa bhagavato sāvakasaṅgho สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่นำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่จัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ควรรับทักขิณาทาน Karaṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น Sirasā namāmi ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงเกล้า Handa mayaṃ กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย Yo diṭṭhasanto sukhaṭṭhānubodhako เป็นผู้เห็นพระนิพพาน ตรัสรู้พระสุคตหมู่ใด Dullabhahīno ariyo sumedhaso เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล มีปัญญาดี Vandāmi saṅghaṃ ahamparameyyataṃ ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Iccevame sanāyakaṃ vatthuttayaṃ vandayotthoabhisaṅkhataṃ puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā mā hontu ve sabbapāpasiddhiyā บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัยอันควรบูชาเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขออุปัทวะทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น Idha tathāgato loke uppanno พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ Arahaṃ sammāsambuddho เป็นผู้จากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Dhammo niko และพระธรรมที่ทรงแสดง เป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ Upasamiko parinibbāniko เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน Saṅgho atthagāmī sukhatatthavedito เป็นไปเพื่อรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ Mayantaṃ dhammaṃ evaṃ jānāma พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า Jātipi dukkhā แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ Jarāpi dukkhā แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ Maraṇampi dukkhaṃ ก็เป็นทุกข์ Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā แม้ความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ Appiyehi sampayogo dukkho ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่พอใจก็เป็นทุกข์ Piyehi vippayogo dukkho ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่พอใจก็เป็นทุกข์ Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ aniccā, vedanā aniccā, vedanā ไม่เที่ยง saññā aniccā, สัญญาไม่เที่ยง saṅkhārā aniccā, สังขารไม่เที่ยง viññāṇaṃ aniccaṃ, วิญญาณไม่เที่ยง rūpaṃ anattā, รูปไม่ใช่ตัวตน vedanā anattā, เวทนาไม่ใช่ตัวตน saññā anattā, ตัวตน saṅkhārā anattā, สังขารไม่ใช่ตัวตน viññāṇaṃ anattā, วิญญาณไม่ใช่ตัวตน sabbe saṅkhārā aniccā, สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง sabbe dhammā anattāti, ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ดังนี้ Te mayaṃ otiṇṇāmha, พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว jātiyā โดยความเกิด jarāmaraṇena โดยความแก่และความตาย tehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi โดยความโศก ความร่ำไรรำพัน ความสบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย Dukkhotiṇṇā เป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเราแล้ว dukkhaparittā ทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว Appevanābhimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. ธรรมไฉน การทำที่สุดแห่งทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ เราทั้งหลาย อุทิศเฉพาะผู้มีพระภาคเจ้า ผู้จากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้ว พระองค์นั้น Sadā aṅgalassama anappariyaṃ pabbājitā เป็นผู้มีศรัทธา ออกบวชจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว Brahmacariyaṃ carāma ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā ถึงพร้อมด้วยสิกขา และธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย Taṃ no brahmacariyaṃ kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatu. ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้น จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ bhante. Ahaṃ bhante. Sambahulā. Sambahulā. Saṅghādisesā. Saṅghādisesā. Āpattiyo āpatti. Āpattiyo āpatti. Āpattipariyantaṃ. Āpattipariyantaṃ. Ekaccaṃ jānāmi. Ekaccaṃ jānāmi. Ekaccaṃ na jānāmi. Ekaccaṃ na jānāmi. Rattipariyantaṃ. Rattipariyantaṃ. Ekaccaṃ jānāmi. Ekaccaṃ jānāmi. Ekaccaṃ na jānāmi. Ekaccaṃ na jānāmi. Āpattipariyantaṃ. Āpattipariyantaṃ. Ekaccaṃ sarāmi. Ekaccaṃ sarāmi. Ekaccaṃ na sarāmi. Ekaccaṃ na sarāmi. Rattipariyantaṃ. Rattipariyantaṃ. Ekaccaṃ sarāmi. Ekaccaṃ sarāmi. Ekaccaṃ na sarāmi. Ekaccaṃ na sarāmi. Āpattipariyante. Āpattipariyante. Ekacceveva mati ko. Ekacceveva mati ko. Ekacce nibbe mati ko. Ekacce nibbe mati ko. Rattipariyanте. Rattipariyanте. Ekacceveva mati ko. Ekacceveva mati ko. Ekacce nibbe mati ko. Ekacce nibbe mati ko. Sohaṃ. Sohaṃ. Saṅghaṃ. Saṅghaṃ. Tāsaṃ āpattīnaṃ. Tāsaṃ āpattīnaṃ. Suddhantaparivāsaṃ. Suddhantaparivāsaṃ. Yāciṃ. Yāciṃ. Tassa me saṅgho. Tassa me saṅgho. Tāsaṃ āpattīnaṃ. Tāsaṃ āpattīnaṃ. Suddhantaparivāsaṃ. Suddhantaparivāsaṃ. Adāsi. Adāsi. Sohaṃ. Sohaṃ. Parivassanto. Parivassanto. Antarā sambahulā. Antarā sambahulā. Saṅghādisesā. Saṅghādisesā. Āpattiyo āpatti. Āpattiyo āpatti. Nānāvatthukārayo. Nānāvatthukārayo. Paṭichchannāyo ca. Paṭichchannāyo ca. Appaṭichchannāyo ca. Appaṭichchannāyo ca. Sohaṃ. Sohaṃ. Saṅghaṃ. Saṅghaṃ. Antarā. Antarā. Tāsaṃ āpattīnaṃ. Tāsaṃ āpattīnaṃ. Nānāvatthukārānaṃ. Nānāvatthukārānaṃ. Paṭichchannānañca. Paṭichchannānañca. Appaṭichchannānañca. Appaṭichchannānañca. Mūlāya. Mūlāya. Paṭiggasaṇaṃ. Paṭiggasaṇaṃ. Yāciṃ. Yāciṃ. Taṃ maṃ saṅgho. Taṃ maṃ saṅgho. Antarā. Antarā. Tāsaṃ āpattīnaṃ. Tāsaṃ āpattīnaṃ. Nānāvatthukārānaṃ. Nānāvatthukārānaṃ. Paṭichchannānañca. Paṭichchannānañca. Appaṭichchannānañca. Appaṭichchannānañca. Mūlāya. Mūlāya. Paṭighassi. Paṭighassi. Sohaṃ. Sohaṃ. Parivasāmi. Parivasāmi. Vedayāmahaṃ bhante. Vedayāmahaṃ bhante. Vedayatīti. Vedayatīti. Maṃ saṅgho dhāretu. Maṃ saṅgho dhāretu. คุณพระปฏิจจสนานะครับ Ahaṃ bhante. Ahaṃ bhante. Sambahulā. Sambahulā. Saṅghādisesā. Saṅghādisesā. Āpattiyo āpattiṃ. Āpattiyo āpattiṃ. Āpattipariyantaṃ. Āpattipariyantaṃ. Ekaccaṃ jānāmi. Ekaccaṃ jānāmi. Ekaccaṃ na jānāmi. Ekaccaṃ na jānāmi. Rattipariyantaṃ. Rattipariyantaṃ. Ekaccaṃ jānāmi. Ekaccaṃ jānāmi. Ekaccaṃ na jānāmi. Ekaccaṃ na jānāmi. Āpattipariyantaṃ. Āpattipariyantaṃ. Ekaccaṃ sarāmi. Ekaccaṃ sarāmi. Ekaccaṃ na sarāmi. Ekaccaṃ na sarāmi. Rattipariyantaṃ. Rattipariyantaṃ. Ekaccaṃ sarāmi. Ekaccaṃ sarāmi. Ekaccaṃ na sarāmi. Ekaccaṃ na sarāmi. Āpattipariyante. Āpattipariyante. Ekaccevemati ko. Ekaccevemati ko. Ekacce nibbemati ko. Ekacce nibbemati ko. Rattipariyanте. Rattipariyanте. Ekaccevemati ko. Ekaccevemati ko. Ekacce nibbemati ko. Ekacce nibbemati ko. Sohaṃ saṅghaṃ. Sohaṃ saṅghaṃ. Tāsaṃ āpattīnaṃ. Tāsaṃ āpattīnaṃ. Suddhantaparivāsaṃ. Suddhantaparivāsaṃ. Yāciṃ. Yāciṃ. Tassa me saṅgho. Tassa me saṅgho. Tāsaṃ Appaṭicchannāyo ca. Appaṭicchannāyo ca. Appaṭicchannāyo ca. Sohaṃ saṅghaṃ. Sohaṃ saṅghaṃ. Antarātāssaṃ. Antarātāssaṃ. Āpattīnaṃ. Āpattīnaṃ. Nānāvatthukānaṃ. Nānāvatthukānaṃ. Paṭichchannānañca. Paṭichchannānañca. Appaṭichchannānañca. Appaṭichchannānañca. Mūlāya. Mūlāya. Paṭiggasaṇaṃ. Paṭiggasaṇaṃ. Uṇṇayāci. Uṇṇayāci. Taṃ maṃ saṅgho. Taṃ maṃ saṅgho. Antarātāssaṃ. Antarātāssaṃ. Āpattīnaṃ. Āpattīnaṃ. Nānāvatthukānaṃ. Nānāvatthukānaṃ. Paṭichchannānañca. Paṭichchannānañca. Appaṭichchannānañca. Appaṭichchannānañca. Mūlāya. Mūlāya. Uṇṇapaṭighāsi. Uṇṇapaṭighāsi. Sohaṃ parivāsāmi. Sohaṃ parivāsāmi. Uṇṇapaṭighāsi. Uṇṇapaṭighāsi. Sohaṃ parivāsāmi. Sohaṃ parivāsāmi. Vedayāmahaṃ bhante. Vedayāmahaṃ bhante. Vedayatīti. Vedayatīti. Maṃ saṅgho dhāretu. Maṃ saṅgho dhāretu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ Dīpaṅkaro Jutindharo Koṇḍañño Janapāmokkho Maṅgalo Purisāsabho Sumano Sumano Dhīro Revato Rativaḍḍhano Sobhito Guṇasampanno Anomadassī Januttamo Padumo Lokapajjoto Nārado Varasārathī Padumuttaro Sattasāro Sumedho Appaṭipuggalo Sujāto Sabbalokaggo Piyadassī Narāsabho Atthadassī Kāruṇiko Dhammadassi Tamonudo Siddhattho Asamo Loke Tisso ca vadataṃ varo Phusso ca varado Buddho Vipassī ca Anūpamo Sikhī Sabbahito Satthā Vessabhū Sukhadāyako Kakusandho Satthavāho Koṇāgamano Raṇañjaho Kassapo Sirisampanno Gotamo Sakyapuṅgavo. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Ahaṃ sukhito homi, niddukkho homi, avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā sabbe attabhāvapariyāpannā sabbā itthiyo sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā attānaṃ pariharantu, sabbadukkhā pamuñcantu, laddhasampattito mā vigacchantu, kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā, yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamārādhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhantu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ. Evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ bodhirukkhaṃ cetiyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi mātāpitugaruupajjhāyā cariyaguṇaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi bhante bhagavā lokanāthaṃ atītaṃ Arahaṃ